Taklai Bisio Kotor Kwlai Tirtha Mela ngnai nokha salcha 13 January o thai Telumura Chakmaght koktuma thumui ti phaijak nokba TV ni bisingtui. Arangchangni takhoktai bokhokchong chunghani hai update ketal tuima phayuka o bisi ketalni engino je 2026 ni o bisio o buskango no ngui tongkha tai nokha salni si tongsiwo thai engkha bo Chakmaght Amchaio chini lukrokni bagai joto je hastini je lukrokni bagai kaisa orno thai mane bisi burum burum no o bahai ke je bekreng rok khi mani jaga Tirtha nei chini jago o thai rogo engko oroni je o melani je naikeni khlainai chini sar songmani ang koglam salai norok no share khai phunuknai engko sar puilano lamchogo nok bani smang pling bekakti belaina hambai media person no जों तरो प्राय 2000 सननि सिमि चिनारा टिटा मेला खाइजागै दङ दिनै साक जरा 2026 माने 26 बोसोर ओंखा engke प्रति बोसोर न जों काहामकै न ngो चिनारो engke जों हास्तेन लुगुनो बनो कोइनाय के जतन भाइ चिना मेलाव पार्टिसिपेट खाइनां थुं जतन मानजाव खाइनां थुं जों सेमानो बन्दर नुक मा खाना जों गोबां मा ताङै दङ engke कमप्लिट नंसेको जों दिनैनो कमप्लिट खाइनाय एरपरे जत हास्ते लुगुरकबो फाइ मानजाक फाइदुं engke सेमा बा आगिनि साइ जों दागलाइतेबो नायथत खायै काहाम खायै चाइतगै दङ जत काहाम खाय मानसाक जत माने पाब्लिक न जोंबो प्रति बोसोर खाइ दङनिबा जों काहामकै फुंनामो जों दा अंके कि जे मेला खाइतेनि वो कुनो गवर्नमेंट नि कुनो माने सुबा सुरक मादे मान नाय कितां ना गवर्नमेंट नि तो सुबा सु तो मानो मा yang ya bahaya गवर्नमेंट नि सुबा सु दङ के ओ जे ओ मेला खाइतेनि वो कुनो कल्चरल प्रोग्राम रो माने नारक जाग रो करे नंगौ आबो बंगो माने मोसामुं रोसामुं रो दङ के जे ओ मेला रो थानाय बिसिबो तो बुसु बरक बां खाताखलै बिसि बुसुरक बरक बां न उस्टल लकसे जों न फाइमानि और अनेक माने जागा पुसुरै माया हाय नि खानाव जे उस्टल रक माने हालनक रकता ठीक न आबो खाय बेलाय कबि कक न इको तिनिबो गोबां मा बरक
माने दखान दिनानि बागै borok stolok san paikha tobe जों abo stolni daito to जोंया इंगे नरक aboni alada tongo इंगे aboni alada borok bai नरक ma stol jara dinai borok bai sala dini sumborno rok angge ticket rok mai angai donga mane kom ngai donga short ngai donga ani borok sauta public rok ngai to ro daito samukhai tongo ba lukorok jokon te oro baniya khlainani bagui je ustolo hapainani hingke ticket dok busuk na jag rangri rok busuk ticket to जों जाना मते इंगे 700 টাকা tongo हाजार kaisa tongo abo heta mane remdi restaurant dong 1000 ba 1200 ba hiklainai इंगे onyono jodi baniya khaine ronge 700 টাকা rok abo heta abo dukan bujiata sarni kisa chini ani bumungkai omende borma hambai hingke sar nono last paithak kok sungmung ke je o mela khaitini wo je o Chakmaght gato kunu naimthang bodol rok thepajak da tambo bahiro naimthang bodol to tongono agin chimino proshasonic horo daitir jatong borok bo borok horsano horo je mela paya sak borok horo o mela no coverage khane bagai borok horsan tong gobangma lukorok sikla sikli rok phaiye gobangma jahate tabuk mane kubuljak phek jangnai rok bai gobangma ma hai program mela rok khangke dera laimani nokjago malkhung rok bike rok chaluk laithini o thimani rok mangplik nokjagui phaio ko o mela khaitini wo jara lukorok phainai rok no sikla sikli rok no jara nainani hinai phainai rok no o malkhung speed chaluk yaoi borok no nini message tambo bahai rok sikla no ang haino kobono musunggo je borok cycle chaluk phano যেহেতু হরত শেয়ারি রকলাই তাম রকলাইও বড় ফাইনে পুরো কিসা সাইকেল ন কিসা কম স্লো চালক ফাইকে জানাইতা আবনা বনো মেসেজ না বুঝুম আকনো জানা সেফটি বাগৈ আবো চিন সেফটি সিমে বড় ন সেফটি খর ফাই বড় পার্কিং সিস্টেম তো তুলো দङ বাক্সা জায়গা খাইমানো বাক্সা জায়গা ইন্দিগি দङ ইয়াং দङ সিনিয়র পার্কিং সিস্টেম দङ আপন পার্কিং না জাগলা বড় আর চিনি নাইমাথাং বদল দङ বড় নাই বনো সেফটিকের হনাইতা o tarik ni simile melang nai abo omokai 13 tarik ni horon klaina no kha sal bosor salsa no horsa nongnai nge pungo demon doron 10000 ton na pungni nge sar ni sinim ani mung khatyo priyo mohon deborma angorin no o area ni Chakmaght Rangchani takhoktai bokhosong norok khnai mangkana sini sar chong je melani je kumuti rok borno oro porchilano mane borno naikini khlai tongo joto hastini takhoktai bokhokchong nainani hinai jara phainai rok norok safety ke phaidi tamhale malkhung jara motor nai rok chaluk nai rok norok sulu ke phaidi hohom dodong khlainani thangka hangke bisi burum no oro thai o bahake thanai bisi bukayo taklai bisi bukayo onka taklai bisi onka juda kok taklai bisi onko juda kok taibo kaham ke khlainani hinai sini sar chong sai khnarka taibo kaham nai pho ke boba hike kaham nai onka norok no abo nai phainani bagai norok nang kobogo boroni committee torok tuibo onka tai sini habanok channel ni bukhak tuibo norok no kobogo onka abo se naimo ge jara phainai nainai rok borok jotono safety ke phainani ingtheng o Chakmaght thayo norok nugui mangkhana je Chakmaght ni o thayo taklai bisi 2026 ni o wakini Tirtha mela angnani thangai tongo yang jei ko obo ke background yang phonugdi obo ka backrank khimani jaga angna yang o joto lukorong no ro tukuboi kathar kathanai joto no nogo phirognai paithak nairumung obo hanyo nok nukhungo jara langma chonai rokni backrank khimani jaga angnai obo ka belaikhen naithotok jaga obo tui bebong yang yori tongo bridge obo bridge angka Chakmaght je tui omo suka Kotor khoro thai jaga omusuk naithotok swnamjak hingke yangni je background nahari yang ustol baniya jara khlainai rokni phalnok jara khainai rokni bebak no ustol tabuk snamui tongjak truk khlaiye hingke bahanya lukorok tini bai tai nokha salni sitong suo o nokha salni bisingono joto hasteni joto lukorok no oro phaiye o mela o phaibo naiphainai jara nok nukhungni borok bo phaiye o mela o haikaba paithak jara thui thanai rokni o backrank rokno oro khibi painai bisi chaliyaobo to Telumura Amchaio Chakmaght o Chakmaght thayono norok phaiye norok naiphaimai orongkha program bo narjak tongo hopungaya sak cultural program tongnai rwchamung tei musamung norok hopungaya sakno enjoy bo khai thangmanai gatai oro je baniya je gobangma phalnok yangni road bebangno naiphaidi yango phaiye yangni o tui truk phadi
yang o musuk no hugla ayang naro phunung gardi ayang naro bo je kalar je ri ksak tongmani ayang go stage sungnai ayang go pura program ngnai ayang go bebang no snamjak gayang bebang no guri wo je o bridge ni bebak no guri wo orongkha phalnok baniya bebang no khlajak engka o phalnok no joto lukorong ni ko snam laimani tai nokha salani bisingono ongnai o thairogono pohom dodom khlaiye engka joto lukorok no phainani o community ni torof tuibo tai sini channel nokba tv news ni bukhak tuibo norokna ang koboknai phaiye oro enjoy khaipadi thanai bisini bai taklai ni bisi belai khino judakuk taklai khe ekdom taibo borokni kaham khlaiye phunuknai rutsamung tei musamung hopngai asak phunuknani hinai borok thaisingono saka gobono nai tongnai rok jahate phainai rok malkhung chalugoi jara phainai rok norok jara safety khlaiye asuk speed tungyagoi jotono o mela o korong phaidi tamhale jara malkhung chaluknai rok bike malkhung rok asuk speed kha chalukdi obo hai mela jora rogono langma chomani mangpili kasai phaio gobono kwcharmung tongnai joto lukorok no naina phaikya hangke jotono safety ke phailaidi asuk malkhung rok speed ta chalukdi omse koimung hingke nai tongnai rongno paithago jotono hambai khulungka।